Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia pa tudo ouvintes de CV Diáspora. Em primeiro de tudo, esse momento é um momento muito especial, na onde que no tem nosso convidado de hoje para nosso tudo. É um convidado para nosso tudo, que é um senhor que é bem há muitos anos tá trabalha para desenvolvimento psicossociocultural cabo-verdiano, não só na diáspora, mas trabalhava na Cabo Verde antes. Significa que tá trabalha na mente de nosso cabo-verdiano para trazer aquilo que não tá precisa. Então, nesse momento, não tem Valdir Alves, que, está na, que tem seu programa também que é Cabo Vídeo. Durante o live, também descreve todo esse percurso, essa história, porque trabalha na quase tudo vertentes dentro de nossa comunidade. Então, Valdir, vou poder fazer uma apresentação, mas vou começar a apresentação. Vou fazer uma apresentação. Bom, tem pequenas coisas na bastidores que às vezes as pessoas que sabem, né? E que às vezes nunca te lembra também, né? Yeah. Só é só Valdir Cabo Vídeo, não te lembra Cabo Vídeo, nunca te lembra, por exemplo, da rádio que participa nele, que as vários rádios que colabora com eles, desde Jorge Fidalgo, John Monteiro, a Rádio Globo, que é a maior rádio, é a estação portuguesa ali da América, no fazer programa lá, a mim, Jovino Socorro, no fazer um programa em parceria durante vários anos, e estou cobrindo 4 estados ao mesmo tempo, porque é a maior rádio estação portuguesa na América. Então começa de lá e ponto em fala de Cabo Verde. Mas se não fala de Cabo Verde, então concentra na Cabo Verde. Podia falar de assunto social, histórico, desportivo. Agora, não tem Cabo Verde. Não sei qual é exatamente que o Crepan começa ou para focar nele. Não, a boa apresentação que você lê. A boa apresentação é muito. É para ali, para lá. Então, o que é que acontece, gente? Não tem nem Valdir nesse momento. Não também começa a pergunta, Valdir, de seu início, seu princípio. Ok. Porque que ele é muito importante. Então, Valdir, vou poder falar no bu princípio, do início de boa carreira, no contributo que muda para a comunidade cabo-verdiana. Pode começar, papi. Exato. Pronto, mim começando na Cabo Verde em 85, participa naquele curso, que foi o primeiro curso de jornalismo radiofónico, em 1985, junto com os outros colegas que estão ainda, que é Fátima Azevedo, que é uma veterana de comunicação, Salomé Monteiro, Valdemar Almeida, Orlando Rodrigues, Oscar Monteiro, que ele é de nosso bairro. Exato. Então, tudo isso, não começar em 85, primeiro curso de jornalismo radiofónico. Lá para um concurso, nós era 70, tinha que ser aprovado 9. Tinha que ser aprovado 9 para tomar um curso de jornalismo radiofónico, que começa em 85 na Cabo Verde, quinta tchá, mas foi uma boa visão que políticos, que governantes teve naquela altura. Por quê? Se nós não sabemos mais ou menos bem da abertura na 91, e esse teve uma ideia de que que saber quem que está a ganhar a eleição, para modo, se a PCV continuar no poder, ele pode continuar com aquela mesma informação que está. Que era uma informação simples, era uma informação que estava de escritório, de presidente, de primeiro-ministro, que é uma pessoa lá que te chega até lá. E que a leitura é quase sempre a mesma coisa todo dia. É que tem uma informação daquilo que está passando na rua. Mas imagina, a nós mintacha, uma liberdade de imprensa, pontapé de liberdade de imprensa, e antes para entender bem, mintacha uma começa em 85. Porque em 85, no começo, está a fazer um tipo de informação diferente que se fazia. E quando 91 chega, minhas colegas jornalistas, informação que esta faz, aquilo que esta faz, não, hoje, eu tinha uns colegas que estão na redação, quer de televisão, televisão Badop também é mulher, é quer na rádio. Então, que os colegas, cada um da sei, traz de uma informação. Ou pode até ser para conta própria. Ou se tem uma reunião, tem uma coisa que aconteceu hoje. Ah, você não está falta tal coisa no mercado. Você não está acontecendo tal coisa. Está manifestação na rua. Então, nós começamos em 85, tá apanha aquelas imagens mais liberal. Então, lá é que está, mas dá o pontapé de saída para preparar jornalistas para 91, como se é uma visão É como se ele sabia, mas no 91 tem que vir fazer uma informação diferente. No 91, porque tem que fazer uma informação que tá começa sempre assim. Tudo notícia de rádio tá começar sempre assim. O secretário-geral do PSV e presidente da República, camarada Aristides Pereira. Toda a informação é assim que começar no 85. Mas que esse português que foi nosso monitor, dá na instrução, que dá no curso, fala, primeiramente, ele tem que falar o seu papel como secretário-geral ou como presidente e também corta camarada, ele é cabo camarada. Mas nós, naquele vez, não está no 85, não te estranho. Falei, camarada, assim, depois foi o nosso partido, ele falou, mas cadê que é o partido? Não está feito para ICV. Ele está falando, como para ICV o partido? Ah, mas na Portugal já tinha mais que um partido. Na Cabo Verde ainda, no ano 85, tinha só um partido. Então está falando o nosso partido. Então era preciso acabar aquele série, aquele tipo de informação, para no 91 começar um outro tipo de informação. Para mim, que lá foi uma medida certa que muda a forma de fazer informação na Cabo Verde, que prepara jornalistas para 91. Na Valeu, valeu. Uma coisa assim, deixa-me fazer um ênfase assim, se você pode falar num aquele parte assim, muito importante. Bu fla que bu nós prepara jornalista, mas acho que nós que prepara jornalista, nós prepara tudo mente cabo-verdiano que está escuta rádio e até políticos. Qual é a tua opinião em relação a isso? Aí isso é que é o problema. Rádio que existe sem audiência, sem público, sem crítica, sem feedback. Então quem que está habituado? Quem que tinha noção que embarcava, que já vinha de Portugal, que tinha noção de jornalismo plural, eu falei assim, ah, é uma informação diferente. Mas outros se preocuparam era com locução. Ah, ele tem boa locução, que ele que tem boa locução. Yeah, te lembra, te lembra, te lembra. Basta fazer boa locução, mas começar a notícia assim. Agora, como é que eu te pergunto Aristides? Aristides já dava essa informação. De mandar ele, bom, como eu te pergunto Aristides, se dá a informação como secretário-geral, como presidente ou como camarada, ou seja, como for. Então, aquele senhor que hoje, infelizmente, já é morto, que António Jorge Branco te exigia. Para já, Aristides, olha que chegava de América, Portugal, onde que vai? Nunca que está prestar declaração. Nunca que está falar coisa bem fazer na América, coisa que vem tratar com Reagan, coisa que tratar com, acho que é Yanes, presidente Yanes, que estava aqui mesmo na Portugal. Ele é que até, aquele que mandou, ele tá falando, regressou hoje da América, mais nada. Ele era falando fazer cooperação, ou eles dão no X, ou aquele, aquele outro. Quer dizer, é aquele tal liberdade de imprensa que tinha, que a sociedade que está. Então, ela está pressionando nós, que, ele, que os senhores que dão no curso, está pressionando nós para não mudar aquela ordem de informação. Porque senão, você fala assim, senão, não vale a pena, esse homem está falando, o que é que eu vim cá fazer? Se não vão mudar isto, eu vou-me embora. Eu vou-me embora, eu não estou a fazer aqui nada. Eu vim para mudar isto. Era uma guerra. Eu consegui mudar, estou a desmudar o canto ele vai, mas depois de onde a informação tinha que ser daquela maneira. A minha América, em 89, já meus colegas, quando entra na antena, já na 91, que esse que tá, esse que tá falando, é que os mesmos modelos de fazer informação. Então, não, ele não introduz aquilo que a gente chama jornalismo radiofônico. E o primeiro dia que me dá notícia também da Académica de Praia, que foi campeão, antes era estranho, aquele dia me está em relação, António Jorge Branco veio e falou assim, o que é que temos como notícia hoje? Aí a missa pensa só na Aristides Pereira. E parar o nosso partido, a minha cabeça está lá. Não começa assim. O secretário falou, não, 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 não venha com o secretário aqui. Hoje não tem secretário. O que é que ele fez? Para onde é que ele foi? Ah, não sei. Então, se não sabes, como é que vai começar o secretário, coisa não sei o quê, se não sabes o que é que ele fez? Ah, receber a audiência. Mas ele tem que receber alguém à audiência, tem que fazer alguma coisa. Mas o que é que trataram? Ah, eu não sei. Então, se não sabes, isto não é notícia. Porque se o homem não tratou nada com alguém que recebia a audiência, isto não é notícia. Olha, É capaz de vir do estádio da Várzea, assim, há uma grande festa lá fora, as pessoas estão a manifestar. Porquê? Eu disse, é Académica da Praia foi campeão 25 anos depois. Aí está a notícia. Agora imagina, vai começar a notícia com a Académica da Praia. Ah, olha para deixar para fim, uma coisa sábia, mas é para deixar para fim, põe que é oficial, é que é presidente, é que é, que é nada de bem de gabinete. Não, naquele dia, não, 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 vais começar com a Académica. Finalmente, a Académica da Praia é campeã 25 anos depois. Eu tinha entrevistado Zé Edmundo, que nunca foi campeão de praia. Tinha alguém que sabia que ele. Um grande jogador Zé Edmundo, equipa da Académica tinha bons jogadores, mas todo ano aquela equipa tem de se fazer, mas era estudantes. Esta partida para estrangeiro, para Portugal, etc. É. Então, então, ora aqui o que está a acontecer. É que ser campeão. Zé Edmundo fica lá, grande jogador, dos melhores de Cabo Verde, nunca, te, nunca, esse é amigo está falando, Zé Edmundo nunca foi campeão de praia. Eu sei, beleza. Esta chorava, esta chorava quando uma fazia entrevista, estava com champanhe, ele teria de champanhe, está chora, como dirigente. Bom, nunca foi campeão, nunca foi campeão de praia, imagina. É. Mas a primeira grande notícia que ainda lembra dele que não faz, eles ainda não está só na ensaio, se chama simulador. Então, a primeira grande notícia que não faz é chegar um dia, que dia vamos estar tudo, vamos estar na curso, tudo, tudo que é 12 que se tomava formação. É, cheguei e falei assim, eu falei assim, para nós tudo, qual é a notícia que nós temos hoje? No começo, começar aquela história, já? Não, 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 não. Eu, portanto, não estou a ver, isto não é notícia. Mas é, senhora, isto aqui é notícia, o Aristides, o presidente, para já é presidente, secretário-geral, né, começa aquela coisa. Eu falo, sabe o que é notícia? No final não sabemos o que é que se passa. Vão lá fora, vão perguntar, não tem açúcar no mercado, falta açúcar no mercado. Põe lá um quadro. Primeira notícia, ruptura de açúcar no mercado. Primeira vez não será notícia de açúcar. Agora açúcar, onde que era notícia no Cabo Verde? Açúcar que era notícia no Cabo Verde. Açúcar tem que tomar café. Se açúcar que tem que tomar café. É para compreender? Não. Onde é que está o açúcar? Porque é que há ruptura? A EMPA tem que explicar. Falei, pá, essa polga na chatice, disse. Agora que não outros a falar assim, não, eu não tenho que dar esta informação. Ah, mas não na rádio, se for aqui, em busca de informação. Ah, pá, que é, não se informação, tá bem. A mim seria informação, mas fazer conta, mas minha falou, pá, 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 era mal um tabu. Mas coisa é igual. Açúcar que tem, põe bem, fica na barco, barco, está na alto mar, estivadores, exatamente, estivadores, estivadores que vai desembarca açúcar, açúcar fica lá preso. Então, que tem açúcar, o café igual. Era a primeira notícia do tipo, assim, da lembra dele, claro. Depois, olha, aqui outra notícia. Depois tem que as notícias de todo mundo canta, no tababa lá, e no Então, eles revoluciona de maneira geral, eles revoluciona aquele sistema de comunicação na Cabo Verde. Resumindo. Yeah. Não Como de live, e eu não de maneira que você vê live também fica muito hora, e eu vou ter poder, eu vou ter poder de papo. Não, e às vezes resume. Às vezes eu estou dizendo, uma pessoa na informação não gosta de resumo. Por isso, a coisa que eu queria falar, mas é, 85, já não sei, 2022, é o ano, assim. Agora, a botar entrou, tá falando, botar cortando para um. Sim, ok. Deixa eu fazer uma pergunta ali mais uma vez. Ó, Valdir, também não sabe que canto Butiga América, boca sei de que linha de jornalismo. Coisa é que fazeu a contuina esse maneira, esse, próprio que ele, acho que é para aquele que foi feito de jornalismo. Mas também sempre mo tem outra área, mas não foca no jornalismo, cá não também para outra área, também falando de experiência que teve. Quando Butiga América, a preocupação era cozer em termos profissional. Em termos profissional, a minha de férias. Ano anterior, Jambinha, então minha mãe, minha pai, minhas irmãos, tudo está ali. A mim foi assim, então gostava de ficar com minha família. Pô, nós queria tudo junto. Eu falei, mas a mim não tem que ir para Cabo Verde, pô, a mim tem que continuar a fazer informação. N fla, não ser ki parse un forma di faze informason. Pa rezumi, parse un projetu di tilivizon, algen fla, un familiar sta envolvidu, es fla sin, ten un projetu di tilivizon ki ki nu kre faze li na Merka, nu ten ma bo apresentason di Kau Verdi, nu kre ku bo. Prontu, es konvidan, nu faze un semana, gentis nunka odja Kau Verdi si na na tantus lugar. Kau Verdi parse na tilivizon na más di 100 sidadi na Rhode Island i Massachusetts. Foi un kuza asombrozu. A gentis txora, imuson. Gentis ki é di Maio odja Maio, ken ki é di Brava odja Brava, ken ki é di São Vicente odja e flanu la di São Vicente. Aquele outro bem fala assim, ah, mi onde é nha filho, um mulher tá chorar, para odja se filho hoje é bem, é casa, é fazer vida Ka ali. tinha internet, ka tinha Facebook. Nada disso, que era só televisão. Olha, emociona. Me também emociona. Gente está contando como alguém se emociona. Eu falei, pá, vale a pena fazer essa coisa ali. Mas que gente fica tão emocionado. Mas que mostra esse Cabo Verde, fica contente. Não está continuando a fazer. Ah, mim quer fazer para ter, para ter 32 anos. Não falo, não está a fazer mais um semana. Eu falo, não está a fazer mais um semana. Mais um semana. Fazendo as contas, canto pandemia bem que não tinha que parar, para outro lugar já para, já não está com 1580 e tal, 1580 e tal programa no arquivo, que são 1580 e tal semana, que é a coisa que não fazer semana a semana, pessoal. No começo até apoio assuntos de Cabo Verde, depois nunca tinha câmara. Nunca Mas tinha... fica ali num mês, fica ali num mês. Sim, fica tudo ali. Nunca tinha cameraman, não teve que arranjar tudo que é lá, não bem arranjar tudo que é lá, não fica agora fazer nosso programa, to cobre também assuntos locais. A partir de uma certa altura, tudo coisa que está acontecendo na comunidade, que é mais importante, que é mais importante, outro que outro alguém pode chamar, que é importante, tudo que é lá não, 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 teve, não fica a cobre. Mas nós que está cobre, não se cobre, mas não se cobre na Cabo Verde. Na Cabo Verde está cobre, na fim de receber um envelope. A mim, como de tem que ser envelope, eu falei, não, não me está fazendo, nem que se pensa no envelope. A minha cabeça que está pensando no envelope. Minha cabeça que está pensando naquilo, minha cabeça está pensando fazer programa para gente hoje, para morrer gente emocionado, mas nada. Ah, Valdir, olha, então, e também revoluciona a comunicação social de Cabo Verde na diáspora. É uma revoluciona. Revoluciona num sistema de na onde que alguém que catojaba Cabo Verde, que é a família, que está aquele conectado com mesmo com notícias frescas de Cabo Verde e também que ele dentro de comunidade. Quer dizer que eu estou falando sobre que lá? Exatamente, agora anda, adapta aquele sistema e a experiência que trazer de Cabo Verde. Tanto mais que está a fazer informação na portuguesa, que antes até hoje está falando. Ah, bom, e nós é crioulo, não fala crioulo, não fala sim, nós é crioulo, não fala crioulo. Mas no mesmo tempo, alguém consciente. No mesmo tempo, alguém consciente Cabo Verde. E como é que essa consciente? Não fala, nós transmite na televisão portuguesa. Não está transmitindo num televisão cabo-verdiana. Então, ele aqui, outras comunidades, angolanos, guineenses, portugueses, senti brasileiros, português, senti que esse programa, como dissesse, ele aqui vem surge inspiração para falar, não, não tem que fazer programa também das outras comunidades. Então, sabemos até ter um acontecimento, ninguém é que ninguém vai bailar, nem portuguesas, nem portuguesas. Então, que ali é grave, moço. Então, vou fazer mais um. Uau! Que tinha alguém para babar. Isso. Para fazer cobertura. Que tinha, que tinha. Ok. Que tinha. Então, nós não estava lá, não estava a fazer cobertura de coisa que se aconteceu com esse. De desporto, que te envolveu cabo-verdianos também, não é? Que era bonito, que era lasa, que tinha cabo-verdiano. A primeira coisa que não cobre, que inspiraram, é final de campeonato de Lasa, a convite de Sr. Camilo Borraia. Então ela tinha Johnny Guguta, que era guarda-redes de seleção que sabia jogar, o conhecido Joy de Mamá, que marcou 42 golos, foi melhor marcador, e outros cabo-verdianos, E a massagista é un minina ki txoma senhora, txoma Mindy Pires. Nton ba Ma mi ten un kuza ku mi. Ami N ta atxa ma N ka ta faze diskriminason ku ningen, nen ku branku, nen ku pretu. N fla, si mi sta intrivista ke kel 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 di nos, N ka pode faze diskriminason, N ta faze, N ta intrivista di ses. Pa undi es fika tipu di ladu, N fla, nau, es é diskriminason. N intrivista-s tanbe kes purtugês. É la ki N ba ta abitua, undi ki N ba intrivista purtugês kauverdianu. É la ki purtugês ba ta koxe-m, es ba Ta ta. Prosima, ta prosima mesmu di komunidadi. Prosima, ki dipôs N ba Açores dos bês ku es, ki dipôs N fika tipu ta reprezenta-s, dipôs N teve na ses klube, es ta ama-m, es reza pa mi kantu N staba na ospital, ah, es txora pa mi sta duenti, é pur isu ki N ta fla-u, há dias N fla-u, N ten un grandi konsiderason pa purtugês, não importa ki kolonialismu, não sei kê, isso, kel é un stória, moda Manuel di Nova fla, nu ta pô-l a parti. Nu ta studa stória, bu ta studa, ma mi kel ki algen faze-m, N ta agradise-l iternamenti. Ami kuza ki es faze-m, N ka ta diskise nunka más. That's set, that's set. Kel inda ku firmeza. Português trata-m ben, N trata ku es. I angulanus, i guineensis, ora ki N bai nu ta abrasa, nu ta fala mesmu língua. Ah? Yeah. Moçambicanos. Já entrevista Xanana Gusmão. Então, a mim foi também um representante da língua portuguesa, de jornalismo de língua portuguesa. Yeah. Ó Valdir, também N ten informason i ka N sabe, pamodi mi N ta lenbra di mi na mininu, kantu sta na Kabu Verdi i bu staba rapasinhu, pô, mi era mininu, bu sta rapaz. I nos é un monti mininu ki ta prokuraba bo, porque bu ta daba nos ma un aula visual, ki é di dizenhu, i sobri disportu, i tanbê bu tinha timi, nu ta jugaba, bu ta akonpanhaba nos, abo é un mentor. I bu ten konsiensia di valor di kel momentu ki bu trabadja na undi ki faze formason di txeu kriansas ki na kel tenpu ki pais ta kel bes ka tinha kasu bodi, ka tinha violensia sima ten, tudu porta era abertu, tudu algen era familia. Ma bu tinha bu ten konsiensia di papel di inpurtansia ki bu faze dentu di familia na komunidadi kabuverdiana kantu bu inisia bus primeiros passos na Cabo Verde? N ka ten konsiensia. N ka ten konsiensia kuza ki N faze. Pse pamodi? Pa mi ta faze kuza ki N gosta. Ami N ta oia kes minis, es era nha alunu. Nton, komu es era nha alunu, bo tanbe tuaba djuntu ku es. Sim, yeah. Gosta di dizenha, i la na skola N ta dizenha pa es. Nton es ta baba, imajina un profesor undi ki alunu ta sinti konfortável, kes otu profesor é mutu formal, asi. Nos éra dos nun sala, ah, nton kes alunu ta bai la na mi, es ta fla sin, ah, N kre pa bu faze un dizenhu, N kre pa bu dizenha un un avi, N kre pa bu dizenha não sei ke. Nton N ta faze. Dipôs N ta fla sin, nhos nu ba dizenha, N ta dizenha la na kaza. Es ta bai la na nha kaza na Vila Nova, bo ta bai, bo ta bai ku Oli, Olivinho, de senhora uh, Tosé Bastos, uh, Vasco, uh, Xalana, filho do senhor. Sim, nós todos, estava grupo. Ok. Yeah. Então, Valdir Fernandes. António estava a desenhar nós pamodi a gente fica contente ti que um menino contente ele estava pa pa poucos abaixo o braço estava na bairro de ouvir sim de ouvir um eh, coisa que minha professor desenha um desenho que fazem ali então aquele menino tá fica contente o menino fica contente depois não gosta menino hoje o menino está jogar bola não fala assim ah, ah não vai com meninos jogar bola pô tá treina meninos bola nu foi kanpion di Praia, pa ser resumidu. Nu foi kanpion di Praia di júniors. Salé era nos guarda-redes, Celestino, Sim, é. Bardó, kantor, era nos Sim, guarda-redes, entre outros, né? Depois, nu ben faze un ekipa, mi ku Anselmo. Anselmo era presidente, mi era trenador, txoma La Paloma, ki akele é séniors. Kantu La Paloma, N ta lenbra di La Paloma, Zé da Budja. É, porra, Barito, tudo. Kantu, exato, kantu nu ben, N fla si, ok, Ekipa sta un bokadinhu fraku na difeza. Maruka, Mário Semedo, atual prizidenti di Federason Kabuverdiana di Futebol, e fla, N ta reforsa nhos, ma N ka sta djuga mal na Kanpu Grandi, N ta reforsa. Nton, ami N foi trenador di Maruka. Yeah. 25 anos, portanto, eu não consegui fazer conta de Maruca até hoje. Mi tinha 25 anos, Maruca tinha 32 anos. Então, mi era treinador de Maruca. yeah, Maruca. La Paloma. Yeah. Vou fazer viagem agora, se que nome. Para mandar um nome estranho que tinha na menina. Agora La Paloma, Vila Nova. La Paloma ainda mais. Não tá fazer, me com Anselmo tinha que fazer feijoada para jogadores, não tinha que arranjar claque com tambor. Um vez Anselmo vai pedir tambor na Boboche, e ver Boboche ter tambor, agora imagina. Anselmo que tá para na Vila Nova, agora ainda mim que Boboche está a tomar responsabilidade. Eu falei assim, Francelmo, Macau que não contra, mas pádia que tá nasce. Bom coração. Boboche tem bom coração. Isso é Boboche, que tá na família. Não, Anselmo que tá ali, Anselmo, Anselmo faz, olha, não existe o Boboche, né? A mim quando tá fala. Mas você imagina você tambor de tabanca, para apanhar ele para nem fura, bom, nunca fura, né? É um rapazinho cabeça rijo, que se ela preocupou mais rijo, e que panha pão na chão, que é esse povo mal cortado, dá naquele pele e rachar-se tambor. Só que é. Então, aquela foi parte da minha vida. E não teve grandes jogadores, moda de Preta, que me morre. Foi uma forma de convívio até hoje que marca a minha vida na praia, em termos desportivos. Depois mesmo continua nem que se aqui, gente bem da conta, é descobre não gosta daquilo. É de um ponto treina meninos de Brockton. Não treina meninos de Brockton para 4 anos. Não corre ali, corre lá. A nós que tinha nem gasolina para não pôr no carro. Pais que também que tem, então é nós que tinha aqui pôr nossa gasolina. Nós próprios, no nosso carro, não tinha um carro, duas portas, não te pôr 6 meninos, não te pôr 6 meninos nem a carro. Depois não te saía para no Bedford, para Tucker, tudo esse carro, não te jogando com meninos de branco. Mas meninos de branco tem que ir ali, esta pagava, esta era meninos almoço, esta tinha fato treino. Aí nós vamos tabaco os meninos que tomam nem café. Mas eu sempre eu está ganhando quase. Não, primeiro ano não prende, segundo ano não foi campeão. A mim sim, a mim é feito para ser campeão. Isso me treina Benfica, chega a ser campeão, mas nada. Não, que tem hipótese. Minha equipa que treina tem. Não, vai Sporting, vai treinar Sporting. Minha equipa mais fraco, a minha equipa é mais fraca, não jogo com a equipa mais forte, tem que ganhar as equipas. Não está estudando. Não está estudando. Minha gente tem jogo que no começo está perdendo 3-0 com rapazinhos que subiam. Não sei, mas as que entra campo, entra campo, o jogo já começa, imagina. Eles marcam um gol na pouco minuto, para não recupera, recupera, até que bem empata a coisa. Mas pronto, foi uma coisa que esse menino, essencial, é que é só aquele parte, que essencial é que a maior parte de pais é solteiro. Monoparentais, monoparentais, não é? Monoparentais, exatamente. Divorciado. Que que os ministros aqui chegam no estádio meio-dia, essa toma café. Essa toma café. Agora morta fartando que compra pão, água, sumo. A não ser que não traz pão com sumo, já é grande coisa. Está apanha força, que os meninos vão estar bem alimentados, não está jogando, não está ganhando. Não fica bolhas. Um dia não põe um time no dia 15. Tanto tem Tony Neves. Não, mas acabou de, acabou de como? Eu falei, não, não, não. O menino nunca pode mais ganhar mais que 2, 3, depois fica tão muda. Não me muda de toda maneira, não fica tão marca gol sim, né? Tá. Me gonfla ministro para que celebra. Minha consciência dá para que celebra. Mostra marcar seu golo, pensa que fica desanimado, não foi para nunca celebra. A única coisa que inflama ministro para que celebra. Mas a experiência da vida, depois não fazia torneio de futebol, depois nem fazer piquenique. Nem fazer piquenique de 7. É o único que tá participa com o Mozart. Mozart é nós que faz aquele piquenique. Para não dar conta. Ma kabuverdianus di la, di Cape Cod, ka konxeba stória di Cabo Verde. Es ka konxe stória di Cabo Verde. Primeru bes ki nu pô batuku na un set, es pergunta kel-li é kuzê. Nu fla-s é di Cabo Verde, es fla nau, ma é ka di Cabo Verde. Isu nu sta papia na 94. Es fla ma batuku é ka di Cabo Verde. Pamodi é más di 500 disendenti di Fogo i Bravo. I oji dja es sabe kuza ki é batuku, es sabe kuza ki é Sanjon, es sabe tudu. Kriolu, ten kriolus aki na sila ta fla es é kabuverdianu. Eli, ten un pergunta ki es faze-m gósi li. Es fla si, pergunta-l sobri múzika na Kabu Verdi. Kel é un algen ki fla-m, kual é papel ki bu dizenpenha na múzikas di Kabu Verdi? Pamodi N tive, pamodi eu papiaba ku mi ki fala-nu sobri un artista ki ten nomi gósi li ki u panha-l na mininu, pô, é un monti di algen. Yeah. Ba, da, fala-nu la pa nu intende apoiu ki bu da, di vizon ki bu tive, di bu odja futuru di un monti artistas i di un monti jugador, di un monti profissional na mininu bu konsigi trabadja kel bu entrevista ki gosi kes algen tudu ten susesu. Yeah. Bu pode fala. Yeah, para já na praia, kes meninos bem juga na Boa Vista, eh, eles bem lança na Boa Vista, bem lança na Sporting. Kantu N baba praia, primeira vez depois ki mi Amérika, e txiga un di kes jugador, N ka sa lenbra se nomi, e fla-m, Valdir, bo ka sa lenbra di mi? E fla, nau. Abo bu foi nha primeru treinador Oji mi é kapitão di Sporting i di seleson di Kabu Verdi. La na Kabu Verdi. Artista Mark Gonçalves, oji produtor, grandi produtor Mark Gonçalves, kabelu branku, ki dja produzi txeu artista. N lansa-l kantu era ta studa na Berklee College of Music, N lansa-l ku 14 anu djuntu ku Adriano Santos, ki já era di Kings, konxedu na Kabu Verdi, i Manel Tidjana, ki era di Voz di Kabu Verdi. 12 anu. Timi Santos, Timi Santos, ki é fidju di senhor Nui Santos, é só rapazinhus ki nu lansa. Zé Rui dja ka era rapazinhu, mas Zé Rui era senpri djuntu ku nos. Pur isu ki te oji nu ta txoma kunpanheru mestri. I dipôs ten pesoas tanbe adultu ki ten jeitu, ki ten talentu, moda kel Nacha Dias li si, ki ten talentu, ma mi N ta nota ma el ten talentu, N ta insisti ku es pa es kanta, insisti, insisti, te ki oji es kanta, dja es grava disku. Ha? Pur izemplu, la na Timas, ami komu mi é amigu di Timas, nu sta senpri djuntu, mi senpri djuntu ku kes múzikus, N to na paródia, N fala, un dia sta la na restauranti nha irmon, kantu txumal na mikrofoni, Riba kanta e fika ta treme. Oji e ten disku gravadu, e mete fla ma mi e ki pol na el. Inda tempus un mudjer ki txuma Arlete, dona Arlete, ki ta kanta, ki sta faze li, es ta kanta, e fla, abo e ki pon nes barku. Abo fla, dona Arlete, nha sta ta kanta dretu, nha ba grava un disku. E ba ku Gelaço, e ba grava, es é Adias. Quer dizer, é tantus artista. Depois N dja traze artista di Cabo Verde, N traze di Portugal, N traze di Brasil. N traze artista di Brasil, ki é konxedu Fernando Mendes, ki ta mexeba ku kurason di gentis na anus 80. É txeu artista, i tudu artistas ti ki binha Merka, es ta binha diretamenti pa entrevista-s. I ora ki es ben, Es entrevista-s, es ta bai. I alguns ta fla sin, ma kantu go bu ta kobra pa faze? N fla, N ka N ka kobrau nada, sai, sai bu bai. Ama mi N ta ben da un show nun lugar la, ami não sei ke. Ami Gil, ami N Gil, Dina, ami Dina tinha 14 anu, Gil N entrevista-l kantu el tinha 16 anu. Kes la sta tudu na arkivu, kes la sta tudu na arkivu. N ka ta fla ma N lansa-s, ma li na Merka mi é ki intrivista. I artistas tanbe, ami kuazi era senpri mi ki ta intrivista kes artista. Pur izenplu, primeru bes ki Livity ba Merka, mi ki bai, ba Kau Verdi, mi ki bai intrivista-s. N ba buska-s la na otel, N traze-s pa rádiu, mi faze-s intrivista au vivu. I kantu es ba Merka, koinsidi N binha tanbe, mi é ki aprizenta-s li. Mi é ki apresenta Livity li. Ah, ami, por exemplo, N ta entrevista alguém, N ta entrevista, ta pega alguém ki gentis ka sta nem lembra del. Ami era assim ki mi era fetu. Por exemplo, N ta entrevista Abel Lima. Bu subi ta pa, bu ta lembra di Abel Lima? Abel Lima, sim. Sim, di Boa Vista. Até nhos ta parse txeu. Ami é Lima, moço. Então, É família. coincidência, nhos ta parse txeu. Abel Lima morre. Sim, yeah. Então, mi entrevista Abel Lima lá na rádio, na praia. N ta dau más. N ta dau más. Por exemplo, quando N leba Secre pa rádio, Secre, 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 Secre. Secre, Secre tinha um problema de nervos, problema psicológico. Então, e canto uma Secre está na praia. A mim sempre foi fã de Secre. Eu falei, Secre está na praia? Não fazer quinha, Secre está na praia. Eu falei assim, por alguém hoje lá num carro, está fazendo umas coisas, é que está muito bom, é, mentalmente. Alguém fala, ó, oh, aquele monstro de Apolo, aquele monstro de Apolo, aquele monstro de Apolo está a fazer umas coisas. Eu falo, monstro de Apolos? Bom, missão de um Apolos, voz Cabo Verde, não está em entrevista. Monstro de Apolos, assim, secreto? Ah, amigo, secreto, me ser fã. Não há busca secreto lá na pensão Paraíso, na Liceu. Me cozequinha magra, não leva para rádio, está a tremer assim. Ele tinha problema. Secreto, mano. Secreto, tudo. E vai entrevistar, mas é que está conversando, tio. E vai perguntar Zequinha, a minha Quênia, se te sente confortável. E vai contar sua vida, conta a história de Apolo. Ele já tinha 3 anos na platô, gente de platô que sabia mas se crescer na praia. Secre, o grande Secre, a grande voz. Ah? Hoje eu tive a grande voz que já morre julho de 2011, cantombava Cabo Verde de férias. Ora que tu viu a grande voz que Secre. Apolis. Há 3 anos, ninguém está a falar de Secre. Me que leva a Secre. Até uns meninas que estão no liceu, que estão a chuchar com Secre, que sabe quem é. Então, assim, quem que tem no programa e amanhã, eu falo, aquele senhor lá, aquele senhor lá. Ah, aquele senhor lá tem um, eles dão um nome, sim, coitado, está com problema. E traz com essa menina e pronto, eles dão aquele nome e que gosta de se repite. É, levar, canto levar para a rádio, outro que esse menino hoje se crê, eles falam, mas poxa, ele que tá canta assim, ele que canta crioulo, francês, inglês, não, nunca te acredita. E desde que às vezes que as menininhas que brincam com o secre mas é que brinca com o secre. Era assim, a gente apanhava aqueles artistas na Cabo Verde, não estou a fazer também espetáculo na Parque 5 de Julho, com artistas que têm oportunidade. Ali na América, artistas também que têm oportunidade, não lança, jovem, onde que não está a fazer uma atividade, não está a jogar um jovem, não está a pôr a cantava. Jovem está parecendo a cantava, depois passando uns tempos, hoje essas imagens, está tudo no arquivo, está canta. Menino, tomou a iniciativa que não teve. Oh, Valdir, Gosselino também fala, como se quase na reta final, não também fala principalmente sobre Valdir atual. E não sabe que e você tá passa uns momentos que é um momento que é doloroso, que e você tem aquele Valdir que está na recuperação, está no tratamento. Então, o que está ali, falando um pouco de o início, quando você começa a sentir, você se sentir bem, de modo que você começa a te confronta essa situação ali, atual, porque normalmente tinha alguém que gosta de você, que te admira, que sabe de você. Que se tojou, outro está na Holanda, outro está na França, outro está na... Alguém está espalhado, alguém esconde que ele Valdir, que você está fazendo live, que você fazia, que era ativo, para mim, gosta de Buruduzi. Falando um pouco sobre aquele Valdir. Se você puder, se você sentir à vontade. E antes de você falar, gente, ainda pedi para o estudo colabora, porque é extremamente importante no compartilha, no também se na roda péssima em hoje lá, um qualquer ajuda é importante, porque normalmente e não deve louva e valoriza alguém quando está com vida. Mas não tem uma tradição que não te fala só que alguém, se quer que alguém e faz um monte de coisa na vida, só morre de vida santa. Não. Valdir sta ku vida, sta li entri nos i na live, sima nos tudu li sta ta odja, di tantu kontributu ki el da pa nos komunidadi, pa nos kriansas, pa nos joven, pa disportu, pa múzika, pa kultura. Valdir el faze tantu koza. Nton, tudu amigu di Valdir, tudu konhisidu, tudu família, ti algen ki ten monti anu ka odja, pa konpartilha es live pa más algen odja, pô é un manera di ajuda Valdir i na roda pé sta kel manera di nu ajuda-l através di Cash App, ki é Sifron Casimiro Tavares, i West Union pa ken ki sta na Europa ô na Kabu Verdi ô na undi bu sta ki ki é ka na Merka ô na Brazil, bu ta pode manda un West Union. Poku é txeu purki pa kel ki Valdir faze é tantu txeu ki nu ka ten noson. Valdir, bu pode fala-nu un poku? Ok. Primeiramente, ta fla obrigado. Primeiro, ta fla ma parte mais difícil dessa entrevista é que fala da minha vida, nem da minha doença, que ainda bem da gente uma ideia. A parte mais difícil é a questão de saber que a gente pode dar colaboração para ajudar a resolver meus problemas. Para nunca se sentir confortável, ah, meste ajuda, pamodi nem governo, nem partido, nem ninguém, nem igreja, nunca ninguém nunca te sentir confortável para falar assim, dá uma ajuda, pamodi não sei fazer aquilo ali. Não, minha coisa que me fazem, fazer com gosto dele. Mas minha situação é assim, eu comecei a sentir um certo fracasso no mês de julho de ano passado. Eu falei que essa coisa que se passa comigo. Para mim, eu tinha sido operado ao coração. Operado ao coração. 2018, peito aberto. Manca para para fazer programa. Vamos fazer programa lá do hospital. Yes. É doença. Saber que na comunidade, leva minha laptop, a mim com o peito chapado, tá com um chapa ali, me te escreve, então manda a Sandra para ser e-mail, a Gílio te põe a imagem, porque aquele americano que trabalha comigo 32 anos, por isso não te agradecer tudo alguém que colabora comigo ao longo dos anos. Paul é um deles. Paul, coisa que te fazia, ele te editava de acordo com aquilo que te instruído. Ele falou, Paul, esse assunto é assim, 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 bota apoio assim, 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 assado. Ele explica em inglês, mas é coisa tudo no português, ele é americano. Até pode ser alguém que fala assim, ah, bom, eu trabalho com o americano. Bom, eu trabalho com o americano porque ele que adapta comigo, me adapta com ele, nunca não trata de nunca. Não fala que essa situação é aqui nossa situação financeira é aqui nunca discute. Então, é uma grande colaboração que ele homem mereceu uma cidadania cabo-verdiana. É com o Carlos Veiga, com o Padre Pio, com o Zeca Ninha Reinalda, e sabe que ele que Zeca, que ele que Zezé, e está se dentro do rosto. Primeira vez que eu Zeca, o Zezé fala, a boa Zezé, a boa Zeca. Primeira vez que estou de aba esse. Só que, mas pronto, Hildo, etc, etc, etc. Ok. Mas isso é outra história. Agora, minha doença, assim, estou me sentindo disposto, me sinto ali inflamado. Um bom hospital na Bloco, para ser curto, aquele médico falou, só ok, como sempre, só ok, mas a minha estava só uma pressão, pensei assim, fazer teste de sangue, peguei assim o coração se direito, etc, ah, está ok. Falei, médico, hoje vamos se sentir direito, vamos ter dor na costa, está com dificuldade, vamos ter inflamado. Nem que toca nele. Eu falei, não, não, coisa que está direito, é uma coisa que está direito comigo. Um bom amigo, doutor Jean-Jacques, mas me perdeu a consulta com o doutor Jean-Jacques, para um consultar ali na Broca, tinha que fazer um outro seguro. Eu tinha que voltar para Jean-Jacques, para novo seguro. Não vai lá na Jean-Jacques, Jean-Jacques espiando dentro do rosto e falou assim, eu tenho que ir para o hospital o mais breve possível. Você mandar o Beto Ferreira, eu tenho que ir para um especialista. Aí me diz a mim com tiroide avançado. Esse que pode operar ele. Vocês operam ele, pode até perder voz. Isso assim, não, nunca estou operado. Não terá algum remédio para combater esse problema que tem na tiroide, que está afetando o costa e tudo. Então, coisa que se acontecer? Não está tratado disso, não está hoje, e não te espera que também melhore, que a situação também fique melhor. Pronto, com os efeitos desse remédio, até esses dias de perder teu peso, teu peso. Também que tem muita força, que está saindo, fica mais tempo na casa. Dentro de casa, Má mi diskubri un otu kuza tanbê fundamental, mi diskubri família, né? Bom, mi éra un pesoa ki mi ta kustuma fla, moda un múzika di Zezé ta fla, ami é vagabundu di noiti. Ami kel múzika di Zezé N ta identifikaba ku el, ami é vagabundu di noiti. Un múzika ki Zezé ta kanta, ami é vagabundu di noiti. Pamodi? Pamodi mi N ta ben txiga kaza só uma óra, duas óra madrugada. É só pa N durmi, mi kaza é ka pa N fazeba nada. Mi N ta sta na restauranti, mi N ta sta na atividadi, mi N ta sta na reunion, mi N ta sta na konsuladu, mi N ta sta na igreja, i ora ki gentis di. Noitadas, noitadas. Noitadas e atividadis, iventus. Kes noitadas é iventus tanbe ki N ta kubriba, né, di asosiason. Yeah. É ka pamodi é só paródia. Yeah. Ah, mi N ta faze paródia tudu. Mi N ta faze paródia, pur isu ki N ten amigus txeu. Eh, tudu algen é amigu pa N faze paródia ku es. Eh, kel di mi faze paródia ku kes ku jóven, ku pesoas di diferentis idadi, di ku diferenti seksu, ou mudjer ou ómi. Tudu ki ben é stranjeru, tudu artista ki ben é amigu, tudu disportista é nha amigu. Nton, un kau purtugês óra ki entra la di palmanhã, Nta, dja N baba New Bedford dja, un dia kuazi nu anda kes bar, kel restauranti, un bes di New Bedford, imajina. Mas prontu, é amizadi. N ta prendeba, N ta fika ta sabe kuzas di ses, di komunidadi, etc. Nton, kel ki é nha situason, N sta na tratamentu, é kel fé, i gentis ta ora txeu pa mi, un ben ta emosiona, sa ta emosiona txeu. ta txora ma gosi djon dja nau n ten ki mante firmi i mostra txeu gentis ta faze orason pa mi n ten ki mante firmi i akredita i akredita ma es tratamentu ta ser efikas i fundamental pa mi nha vitória é pa n kontinua ku vida i saúdi é pa n kontinua ta faze kuza ki n faze ki n gosta del é ka pamodi pa n faze-l pa N ganha ô pa N faze, nau. N pa N faze-l pa N gosta del. I óra ki N di tal kuza sta kontise na tal lugar, ta duen, ta fla, Karamba, oji éra pa N staba la. Karamba, oji N ta gosta di intrivista e e Presidenti ki ben. Últimu intrivista ofisial ki nu faze foi Primeru-Ministru Ulisses. Nton, kes iventu ki ta kontise, N ta fla, es iventu ki sta kontise, es artistas ki sta ben, Romeu di Lourdes, Tranka Fulha, pa mi N ta ba tudu, né? Pa mi tudu é artista. Nton, N ka ba la ninhun. Nton, N ka ta sinti kontenti pamodi N ka ba da kes artista satisfason ninhun. N ka bai la, N ka bai intrivista-s. N ta intrivista artistas ku nomi, Diva Barros, nha amigu Jorge Sousa, Zezé, kes é di meu, né? Má, pur izénplu, N ta gosta di obi Tranka Fulha. Ta explika kuma ki sta djuda se familia gosi. Yeah. Kuma ki el saltu se familia. O ki importa na mi, ki é bem importanti pa tranka folha, é ranja un forma di kume i djuda se familia. I djuda ka so se familia. Kuantu Covid ben, e poi kamion di kumida, e sai ta del kamion di kumida, kel é un koza fabulozu. É, É o ke N ka persebe. Kantu Covid i txiga kel momentu ki sta gravi, kritiku na Kabu Verdi, e kunpra ki sakus ma sakus di arroz, é un monti kuza ki e kunpra, e poi na kamion, e anda na rua pé na txon, kamion se tras, ta da kel familia mas karensiadu ma saku di arroz, boions di óleo. Inkrivel. É kel-la ki N Yeah, gosta. kontinua. N ka meste sabe se é múzika ki nota, se é A, B, C ou não sei quê. N artista moda tranka-folha. Mi na artista N ta apresia pesoa. Pur izénplu, mi si ten un artista, N ten ki apresia-l komu artista, ma N ten ki apresia-l komu pesoa. Nu ten ki ser amigu komu pesoa. Si nu ka amigu, el é artista, N ta rispeta-l. Má, asima di tudu, N ta krê pa nu ser amigu. Nton, un algen moda tranka fulha, N ta krê konxe se stória, se vida, se filozofia. É más inpurtanti ki kel karera. Kel karera é pena pa sustenta-l, pa sustenta-l, pa e djuda se família ku se amigus. Pa mi, pa más inpurtanti é ki Tranka Fulha kontinua ta bai más lonji, kada vês ku más kondisons pa e djuda se prósimu, pa e djuda se gentis na se bairu. Pa mi, inpurtanti, ô moda bo Alex, tanbe bu ta djuda Kabu Verdi, bo bu ta djuda Kabu Verdi tanbe. Yeah, thanks. Mo ki ta djuda Kabu Verdi? Mi sabe mo ki ta djuda Kabu Verdi. Mi ku bo no ki ta djuda Kabu Verdi igual. Yeah. Kada, kada katxupa tem se. A nós Kabu Verdi de forma diferente. A mim yeah. ta ajuda divulgando aquilo que se está falando e pergunta o que está fazendo. A volta incentiva, a volta fala, tem que fazer. Foi um ativista. Problema, problema. Foi um ativista e um jornalista. Yeah. Yeah. Ele e ó Valdir, também sobre esse invento que nós tem e vou poder falar de aquele invento que está fazendo, que nós tem não, que não se está fazendo tudo nós. Yeah. Pô, mano, boca só fazer invento. Então, o que está falando de Modi ki, kuzê ku krê fla-nu sobri es grupu ki kria es inisiativa i tanbê di algen pa kunpra bilheti pa kel lugar pode sta muitu xeiu purki é pusível purki ten un koiza Valdir ki ten kuras spiritual purki normalmenti txeu algen sta duenti spiritual ma se korpu sta dretu. Bu ntende? Abo bu tene un prublema ki é un duensa fíziku ki bu sta na tratamentu, mas kel i, i, i remédiu spiritual ki é kel amor, atenson, kel konvíviu, palavra puzitivu, kel inisiativa, kel tudu algen ta disloka. Imajina pa mi, N sta pa ispozison la, N ten ki disloka duas óra di konduson N ten ki faze tudu kel perkursu pa N trabadja nha arti, tudu kuza pa N bai pa N ba sta la, pa N ba suporta-u, é un koiza ki é moda bu sa, é metadi, kuazi metadi kaminhu pa Kabu Verdi na avion. Bu ntende? Nton, é un, é un, tudu nos ki sa ta bai es inventu, tudu algen ki sa ta odja es mensajen, ki sa ta sabe di es inventu li, fala-nu na undi ki é inventu, i purki N ka tene, N tene informason li sin, ma Só pa N ba ta djobe, ba ta fala-nu sobri es inisiativa ki es sa ta kria en volta di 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 trabadju djuntu ku bo pa nes rukuperason di bu vida. Ami, grandi parti di risposta dja bu da. Ami N ka pudi fala di un iventu ka sta faze pa mi. Un iventu ka sta faze pa mi, N ta fla sinplismenti obrigadu. Agora, ten informason ki pudi kontribui. Es ta faze un di noiti na La Conquista, ki é un novu restauranti, sentru di entretenimento ki un kabuverdianu adkiri na Fall River, ki é un kabuverdianu, un primu di meu ki txoma Soto, Nuno Soto, ki é di Soto Construction. Kel-li el ta faze sábadu. Dipôs ten un ki grupu Deputadas Milionárias ta faze dumingu di tardi, kel é na Portuguese Social Club, na Pawtucket. Un é Fall River, kel otu é di tardi na Pawtucket. Ami, kuza ki N ta fla? N ta fla obrigadu para já. N ka sabe ken ki é artista, N ka pergunta, pamó algen sta faze un kuza pa bo, bo ka ten ki pergunta, bu ka ten ki sabe ken ki é artista, bu ka ten ki sabe. Sabe ki não. Alguém se faz uma coisa para bom, bu fala obrigado, bu deixa ele fazer. Bu ka tem que falar está bem feito, está mal feito, nada disso. Alguém se faz para bom, obrigado, that's it. E, ó Valdir, e, e, N sabe que é ta começa, gente, nhos obi, 8 horas de noite, e, é es outra semana, cá? Dia 29, Dia 29 de outubro, é 8 horas de noite, um grande convívio com Valdir Alves. É, bu tem adresse de que lugar? Que pode falar, por favor. Ah, sabe como é que chama? La Conquista. La Conquista. La é na Fall River, tá? Fall River. A gente tem que pôr na Google para te La Conquista na Fall River. La Conquista, La Conquista, sim. Aquele outro School Street, agora o número nunca se lembra, para é de tarde, é na Portuguese Social Club, na Pawtucket, na, é na School Street. Uh, número que nunca se lembra, School Street. Uh, não é? Um, portanto, é dois eventos. A mim só não tem que agradecer, não tem que falar obrigado, não tem que ser humilde, aceita todo o apoio que alguém está dando, todo carinho. A moda maior apoiu ki N sta ta resebe ora ki algen fla N sta ora pa bo, es ta da-m txeu forsa. N fla, Nau, ku tudu algen ki ora pa mi li, Deus ten ki ten ten ki obi es gentis. Ten ki obi é tantu é Nton tantu bu sa ta fla, é na Daniel. Europa, é na Cabo Verde, é li na Merka, ami é krenti, Purtuguês, otu rasa, e ten monti tudu. kuza. Português fazem essas festas também, nesses restaurantes, né? Yeah. Se alguém falar português, que não nada para bom, não. Português fazem festa nesses restaurantes, que é um restaurante que enconcha muito bem, que ainda vai lá, está tratando como família, que é, é Algarve. Coisa que aconteceu na Algarve. Na, na 2018, quando um parar no, no hospital, quando um bem recupera, aquele dia me vai fazer surpresa. Quando entra, levanta um beijo bem para a porta. Es ben pa porta pa es ben brasan pa odja antiga ku vida dipos di operason. Ma tanbe un dia ma nu armazén undi ki omi ta manda karga pa Purtugal i undi ki nu ta faze nos parodinha, nos pitisku, pa un gosta tanbe, djuntu ku kes purtuges ten kel armazén ki é Senhor Oliveira. Kantu un bai nu sta la dja nu konvivi, es ka fla nada, ma un des Ben a mim e fala assim: Sabes uma coisa? Sabes quando tu estiveste no hospital, nós mandamos vir cá um pastor para orar para ti. Eles mandam, buscam um pastor. Esse é um deles que fala. Ele falou, teve um pastor que bem ali para orar para bó. Uau. Mas, se que a família nunca te sabia. Ele Sim. El disidi fla el, ma si kel ka fla el, kes otu ka sta fla el. Es sorti un dia ta reza pa mi la. I nes Algarvi, kuandu N bai, N txiga N entra, tudu es ben. Nton es tinha ki fazeba un festa pa mi tanbe. Nton, tudu es komunidadi, tudu es gentis, i angulanus, es grupu ki txoma Balumuka di Orlando, di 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 Eduardo di Luanda, Dona Amélia, es txoma Balumuka, Balumuka Angola, labanta Angola. Nton mi senpri teve ku es la ta labanta, pamodi es ka ten ningen li pa faze-s kubertura, nton ten ki binha enbaxador, binha konsul di Angola, ken ki sta la pa resebe-s, pa entrevista-s? Era mi ki tinha ki baba. Então tá entrevista. É... Valdir, e só para falar gente que adresse de lugar que tem evento é 227 e S Main Street Fall River, que é La Conquista Lunch, se Então, dizer que tá fazendo, gente, é dia 29, próxima semana, sábado, Próxima semana, acho que Halloween is 30, ka? Hum? Halloween is 30, pode? 30, 31st is Halloween. 31st, ok. É quase na véspera de Halloween, porque na 31 é Halloween. Então, dia 29, dia 29 desse mês, que é outubro, no tem aquele invento de Valdir lá na La Conquista, com apenas bilhete canto que custa 25 dólares, ka? Deve ser. Xa N djobe. Ah, bu ka sabe? Nton, bali. Nton, xa N djobe pamodi i bilheti di sin presu N ka odja inda go. N ka odja presu di sin. I es ka tene presu di sin. Acho ki 25 dóla kada bilheti ou 30 ou kuzê. Ma, djentis, kela é ka é ka nada pa kel ki Valdir faze pa komunidadi, nen tanben é é é pa paga pa kel ki Valdir faze. Ma kel ki el faze ka ten pagamentu. Ka ten pagamentu porque é un vida konstruídu ta luta pa Kabu Verdi. Valdir faze se vida ku povu di Kabu Verdi. Ku dinheru ô sen dinheru, manku ô prontu, ô surdu ô segu, ô pobri ô riku ô magru, ô algen ki ka ten kondison, Valdir senpri, ah? Alex, stranhu, stranhu é ki dinheru N tinha ki ranja gó, pamodi es é privadu, N tinha ki paga tudu semana. E stranhu é ki dipôs ki N toma responsabilidadi di Kabu Vídiu, N paga kel kanal tudu semana, nunka N ka debe-s. Mó ki N faze-l, N ka sabe. Mi sama N tinha ki ranja kel dinheru pa N paga-s tudu semana. Si bu krê sabe, N ka ta krê falaba des kuza. Pa un kuza ku ta faze, ku ka ta krê fala del. E Não, é bom bu papia. Não, não tem que maneira, é bom bu papia aquilo que ta faz. Pamodi se fazeba mal, es ta papiaba. E kuza ki ta mexe ku dinheru, Tanbê bu ka ta krê. Ma kome ke dinheru ki N toma na ningen é ke dinheru ki N pidi inprestadu. N ka fla ningen pa da-m, nen guvernu, nen partidu ka da-m. É kes poku klienti ki nu tinha ki ta djunta ta da. Nos nu ta djunta, nu ta paga, nu ta djunta, nu ta paga. Nu tinha un dispeza mil, mil tal dóla pa semana. Mil, mil e tal dóla pa semana. A minha preocupação, kel dinheru, N ka ta fla, es dinheru li é dinheru ki N tinha ki pô na bolsu. N ta fla, não, es dinheru li ele é fetu pa kel-li. El ranja-l pa kel-li. E ka ta ba pa nun kuza más. Ya, nton, N fla, es dinheru é ki N ta paga dispeza. N ta paga un tékniku full time, N ta paga dos kanais di tilivizon, pamodi é ka di grasa, es é, es é privadu, es é privadu, bu ten ki paga, sinau un prugrama ka ta sai no ar. Dipôs, rádiu tanben, kandu nu faze Rádiu Globo, põe un stasãu, bu tinha ki pagaba es. Houve un altura, houve un altura, houve un altura ki nu tinha ki pagá 1000 dólar pa semana, fora otus dispeza. Es é rádiu. Nu ka kre papiaba ninhun des kuza, nen ka ta sinti konfortável papia ku algen ta fla, ken ki manda-u paga? Pamodi ki bu faze? Ami N ka sai pamodi. Ami te oji N ka sai pamodi ki N faze-l. Ami te oji N ka sai pamodi ki N paga-l. Ami N kria fazeba kes kuza, e tinha ki kusta i N tinha ki di ma ningen ka ta odja mi ta kore li, ta grita, Gentis, N tene meste dinheru, não sei ki nada. Dinheru é últimu kuza ki N ta fala del. I kuzas ki nu ta kubriba, N ta fla, es ka ten, dexa-s pra la. I ami N ten ki kubri es kuza, pon é inpurtanti, pon N gosta del. Tudu, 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 ningen ka pode fla. Nu, nu, nu ka sta ben fla-l gosi, e ten ka ta sinti konfortável, dja da un kazu, sta fla. Nu kubri kes atividadi, kes iventu disportivu, relijiozu, pulítiku, nu kubri-l so pamodi nu gosta di kubriba kozas novas pa nu da na nos komunidadi. Mas nada. Yeah. Ele, e, gente, sima N ta fla nhos, nhos ki sa ta sisti live, e favor ki N ta pidi nhos, e na kel ki nhos puder ajuda Ambrosina, Ambrosina acho que é bu família. Lá di, Ambrosina, lá di Noruega. ki Ambrosina nu konxe, Noruega. ki nu konxe, Ambrosina nu konxe desdi mininu, nu ten un ligason forti. Se, se irmon foi nha primeru profesor na skola primária. Ambrosina, ele se viaja, ele é nosso representante, ele, Sim, ele nu ele é constantemente, ele, yeah. Ambrosina nu juntu, Ambrosina dipôs nu ba skola juntu na siklu, dipôs o kada un pa se ladu, bon, mi N ba studa na Praia, dipôs el el ben embarka pa Noruega, el faze se vida la ku se família, grandi família, grandi família, família di Ambrosina é un família de Barbosa, mano. É de Barbosa. Barbosa Silva, de elevado moral, é un família de elevado moral, ora ki N ta fla-bu, é un família inteligenti, ki studa, é un família ki bai tra kursu na Noruega, es foi profesor, se un di ses irmon é dotor, kel otu é formadu na sosiolojia, filozofia, es é kes primeru família kabuverdianu ki bai Noruega, Suésia, né? Ten família spesial. Ó, ó Valdir, também N kre pasaba un koiza li muitu rápidu, só pa bu tene un nuson, pa nu sa nu sta na fin, pamodi kel-li N ka pode dexa pasa, pamodi é muitu inpurtanti es es vídiu li, spera un es N ta panha-l, e muitu inpurtanti purki bu faze bastanti trabadju na kumunidadi. Djentis, N ta poi kel vídiu li pa nhos odja es trabadju li ki Valdir ben ta dizenvolve na diáspora. Ok? Djentis, nhos odja. Un padasinhu só. necessidade de nu cria nos próprio to e, e toys que e brinquedos pa nu passa nos momentos, porque nunca tem lojas moda ali na América que alguém está a comprar tudo coisa. Por isso que eu começo artesanato desde menino. E também a família, meus pais, tudo se trabalhava no artesanato e os artistas viola e tece, e tudo isso fazia com que ser aquele Alex que está trabalho com as peças ali, que é peças naturais. Explicar mais ou menos que peça eu tenho ali. Não tem, porque tem uma questão que é sobre joalheria. Joalheria é que é que eu combine, porque a primeira coisa que a gente faz é a gente corta, a gente desenha, a gente faz recortes na coco, na bambu, na stones, que é pedra, a gente trabalha com seed, que é semente de plantas, plantas, areia. A gente tenta desenvolver que é uma arte educacional. Portanto, usa menos industrial e coisas e usa mais natural coisa, que tem mais sustentabilidade. Isso é questão de a mim se trabalha com produtos naturais. E nesses produtos, tudo é produtos selecionados, então compra quantidades de concha, quantidades de pedra, quantidades de coco e quantidades de plantas, folhas, tudo. Quando trabalha aquele, então faz só desenho, então faz recortes sobre. Você compras ou você apanhas na natureza? Então compra mais que vai, porque por necessidade esse continente é que mora Cabo Verde, que se você um bolsa de areia, ainda tem que se dar compra. Ele ainda compra um bolsa de areia 5 dólares. E na Cabo Verde, se me areia, ainda vai na massa, se me concha, ainda vai na massa, se me pedra, ainda vai na chão. Ali tudo coisa é um mundo capitalista e que tem tudo que os recursos lá. E é por isso que a maioria é comprado de diferentes países que também. Mas esse material é que é só de marca, não? Não. Tem produtos que é local, que faz recolhas de ali, porque ainda trabalha na 3 dimension tu, e collage que é frames, que é esse quadro, e eles não usam mais em produtos mesmo local, mas que as conchas, bambu, outro vem de China, outro também de Cuba, outro vem de Cabo Verde, outro também. É diferente. É, não tem como um transatlântico. É de tudo canto do mundo também que as peças. Migon também trabalha com as peças, porque que conchas, que pedras e não te compra, mas te carta também. Mas o que carta é mais pouco ali. No que normalmente você expõe? Já expõe na tinha programas de kids, like Kids Africa, na Northampton, de trabalho com Summer Times, Summer Class, com crianças. Precisamente nesse momento, você tem cinco universidades que está na Campus Center, está vindo, está apresenta e artesanato de Cabo Verde dentro de universidade, um meio acadêmico, que ele já é um grande, que ele era um sonho de meu, de chegava lá, porque é um mundo onde que tudo que estava forma é ter valorizado teu e acaba, então fala sobre Cabo Verde, porque está fazendo pergunta. E a de que origem? Então explica a mim de onde, quando começa a fazer artesanato, então explica tudo que é condições, quer dizer, se mostra Cabo Verde fora. E tinha alguém que tem nenhum mínima de noção de Cabo Verde é no mundo, é modo que não te vive, mas através de arte, esta entende modo que nos vivência na Cabo Verde. Se, por exemplo, pessoas mesmo têm que esperar algumas peças que nos apresenta assim, na mogas poder adquirir. Em primeiro de tudo, ainda foi que a minha é baby, a minha menina ainda na comercial, a minha artista, a minha Que coisas, Mas eu hoje aqui concilia arte mais business e tem mais sucesso na minha arte. Então, através de Facebook, tem uma página aqui, Green Arts, Alex Évora Green Arts. Então, consegui consulta nesse trabalho, tem esse contacto lá, te deixa o número, não te entra em contato, não tem modo que não te fazer para que ele peça chega na boa. Olha, você lembra daquela entrevista ali? Não lembro. Então foi uma hora importante. Quando eu ia fazer um outro, lá na escola. Yeah, não fazia um outro na escola. Que liga se não instante que coisa. Yeah. Está tudo lá no arquivo. Nós, tudo, essa é a minha maior preocupação. É que aquele 1580 e tal programa está no arquivo naquele cassete antigo. Não tem que digitalizar. Não tem que passar para o sistema moderno, porque senão ainda fica a estraga. Né? Tudo esse assunto de comunidade. E feito com cameraman profissional, que nesse caso é Gigi, e um cameraman que tem edita, que tem curso na Emerson College. Nu trabadja sénpri ku profissionais. Nu ka faze trabadju amador. Nu faze trabadja, trabadju ku mesmu, digamos, tékniku di nível di kes ki trabadja na Cabo Verde. É pur isu tanbê nu kolabora ku televizon di Cabo Verde. É tanbê kel ki sabe, nu ta kolabora ti inda ku rádiu di Cabo Verde. N ten prazer di kolabora ku rádiu di Cabo Verde, N ta manda-s notísia. I tanbê televizon di Cabo Verde, kantu nha amiga Aide Carvalho, oji asesora di primeru-ministru, di presidenti, tanbê ta sta ku prugrama Cabo Verde Magazine, i kuandu N sta en plena atividadi, antis di adoese i antis di pandemia, N ta mandaba es tanbê notísias di di komunidadi la pa televizon na na Cabo Verde. É un kolaborason. I kel trabadju di di bo é o siginti, pa pesoas ka sabe, era un festa di asosiason di bairu. Yeah. Eu ka ta skese, não. Dentro da de bairro, onde Alex, né? Falei, Alex, meu amigo Alex ali, dá, dar um shout de assim, é, é dentro de um assunto, não apanhar outro assunto. Yeah. Está a cobrir uma atividade, então tinha de lá com cinco ou mais entrevistas para nem trabalho. Toda semana não tinha cinco ou mais reportagem profissional. É que coisa que tá falando, não, não faz. Hoje é fácil e ao mesmo tempo é difícil, né? Por exemplo, trabalho que você faz é de imediato, tem impacto. Hoje não tem rede social, mas que tem faz, pode edita, pode sinta com que esse cacete antigo, a boca um técnico profissional, põe bem trabalha, cada um desses trabalhos. É um trabalho de 5 minutos, está levando uma hora para não fazer ele. Yeah. Pamodi, é gosto de Não, mim leva semanas para amanhã CD, ter aquele CD gravado e graças a Facebook, porque tem uma coisa, Valdir. Cima, bu fla, bu tem arquivo de diáspora cabo-verdiana, não só de América, mas porque está expandi para tudo diáspora. Porque a hora que trabalha na diáspora, tem uma coisa que tinha alguém que tem noção de coisa que é diáspora. Diáspora é um time de futebol, hora que defesa ou guarda-redes que se funciona, tudo está sofre. Então, a nós está tudo no mesmo barco. Agora que tu faz um trabalho para a diáspora cabo-verdiana, como você reside na América, que vez que tinha internet, mas os vídeo gosta te alcança todo lugar. Então, quer dizer que tu faz, bobo tem um arquivo de desenvolvimento cabo-verdiana em termos de comunicação social, mas em termos, dentro de comunicação social, tem vários vertentes, desporto, cultura, de tudo aquele de saúde, tudo aquele, aquele, aquele mundo cabo-verdiano que tem na diáspora. Que é, o trabalho é num país que é mais grande do que Cabo Verde. Yes. A nós é triplo quase de população de Cabo Verde. E a Bobo tem um arquivo de um Cabo Verde mais grande que Cabo Verde. Yeah. E ao que fala para não terminar a live. Exatamente, e teve a oportunidade de viajar a alguns dos países, então gosto de viajar mais eu, teve na Holanda, sempre com a câmera na mão, teve na Portugal, teve na Açores, Açores também para Portugal, teve na Cabo Verde algumas vezes, e tudo isso que me a Cabo Verde, me trazer reportagem de lá. Ah, mas a minha reportagem, sim, está de ver que as pessoas com dificuldade, está de ver um jovem que é deportar, um desses vão fazer uma série de entrevistas com o jovem que é deportar. Ali também tem história. Por exemplo, alguém está falando assim, mas pronto, Valdir Castelá, assim, coisa que se acontece, é, é que esta mostra. Mas quem que tem ó, entrevista com o Tavares, com o pai de Tavares, Frás Tavares, Vicky Vieira assistia, Tini Tavares, Ralph, que morre há tempos, famoso Tavares que chega ao nível de Michael Jackson. Quem que tem entrevista com esse? Quem tem entrevista com esse cabo-verdiano que nasceu ali, que ba guerra, que hoje Cabo Verde, está a falar, cabo-verdianos... Não, eu nunca sabe. Eu nunca sabe, nunca sabe que é alguém. Sim. Desde tempo de baleia, não tem entrevista de último pescador de baleia que estava sobrevivente. Este, ele morreu há 72 anos. No entrevistado ele tinha 99 anos, já estava pior com dificuldade, mas depois de ser rosto, ele falou, quando ele chega à América, quando ele chega à América, 2 anos depois, esta tenta na barra com as minhas, esta porta pisca, esta pode comprar comida, esta pode comprar roupa, aquela história lá que não me sabe. Kandu el txiga Mérka, el txiga ku 14 cents. 14 cents, 14 centavos. Pa nu sabe kel-la, di kriolu ki kantu ben ba trabadja na kes kabu, kes ta fla na kes kabu di fruta, kes ta fla cranberry box, ma kuma ki es konsigi da fidju skola? Ha? Kuma ki kel, kel fidju konsigi ba te ki fla famozu Harvard School? Oji é formadu na teolojia, filozofia, é dotor, el, el i se fidja é dotores tudu. Mo ki es konsigi? Un fla-l, bu sabe kuzê? El fla, N fla, ma kel bes tinha, tinha rasismu, não sei o quê. El fla, rasismu senpri teve, el ka ta kaba na mundu. El fla, rasismu senpri teve. El fla, ma nos ka ta preokupa ku kel-la. El fla, nos éra ruspetadu pa nos nu ta trabadjaba. Ma u ki ta ten tistimunha la, si kel algen bo ka konxe-l, si ka ba kau verde, pa el fla-u sin, Ami é teólogu, oji di Harvard, N studa la na anus ki já la vão. Ma komu éra pusível? Pamodi mi i nha família xina-nu kuza ki é trabadju. Kauverdianus se kuza ki é trabadju. I te ku bai la, bo odja mininu di 5 anu, bo odja mininu di 5 anu ta kola San Jon. Es ki é inpurtanti. Es ki é arkivu. Es ki é inpurtanti, es ki é arkivu pa odja kriolus li ta fala di ses vida. Pa odja un mudjer ki nunka baba Kau Verdi, e morre a tempus ku 105 anu, ma dipôs bai ben ba konsigi ba Kau Verdi. A primeru bes ki e papianu di Kau Verdi, e fla ma Kau Verdi ten só pedra. E fla Kau Verdi ka ten agu, Kau Verdi ka ten nada verdi. E N panha un vídiu N leba-l. Kantu N leba-l kel vídiu la na Cape Cod, ma el ka ta papia nunka uza na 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 inglês óra ki papia kriolu. Na óra ki es papia kriolu ku bo, el ka ta papia inglês. El dja naseba li, el mora ku 105 anu, imajina, se pais é ki ben di Kau Verdi, ma el konsigi ba Kau Verdi, dipôs ki el sta kuida. Kantu el bai ki mostra-l ki odja prédiu, el fla, kel-la di Kau Verdi. El odja autostrada, el fla, oh, ten highway. El odja tudu kes kuza si ta emosionabu ora ki el baba Boston, el ta mora na Cape Cod, el ba Boston, sentru, el sarjantão, sentru di Boston, kantu el tinha 17 anus. Ma se pai, la na Cape Cod, es é ki ta dabu orgulhu di kauverdianu, se pai ki ben la di Kabu Verdi, ki ka ta papia lingua, konsigi undi ki otus algen di otu rasa, tirandu va la branku, não sei ke, algen di otu rasa ka konsigi faze, el tinha un loja i un karu. Karu kel bes é ki tudu algen ta kunpra karu. Yeah. El tinha un loja, el tinha un karu. Agora el ku loja la nun kau ki ten mas amerikanu. Kuma ki un kriolu ta konsigi faze kel-li? Ô nton stória di un mudjer ki es kóre ku el di un praia. Es kóre ku el di un praia, es kóre ku el, tudu bes ki el ba kel praia es kóre ku el, el ka ta sai. Es ba ten ki es pô-l pulísia. Oji kel praia ten se nómi. Ba na internet, na Google, bu ta pô sin, Eugénia Fortes Beach. Eugénia Fortes Praia. Ten se nómi, ten se kadera la, ten se kadera ki el ta sinta. N konsigi entrevista-l kantu el sta ku 80 anu, pa el konta-nu se stória. El morre di kaza, el era vítima di diskriminason, na ba pa Boston, na konboi, ma el konsigi kunpra kaza, el invisti, el txiga di ser enprezária, kel-la ki nos fidjus ten ki ben Merka meste sabe, ma nu ta konsigi nes país li sin. Nu konsigi na kes anus, na 1900 e Kel-li ki es ki sta na kes arkivu, es é ki é parti nos arkivu. Ah, ah, Valdir, e é muito importante, pois nu sta na fim di live, e responsável di diáspora em termos di kabuvernidadi é nos ki é pais. É kel ki bu konta la, bu konta-l di kes algen ki binha ki nen skola ka tinha, ki ta piskaba, ki da fidju idukason. Mas gosi komu nu kria na un mundu, nos ki ben, mo kazu di mi, N tirmina nha skola, N ben, i txeu di imigrantis ki ben di kel novas jerason li, normalmenti nu ka ten konsiensia di inpurtansia di nu inkuti na nos fidju kel kabuvernidadi ki gosi bu ten asesu a internet, a Facebook, a Instagram, a Google, a tudu kuza ki kel bes ka tinha go. ki nu ten un papel muitu inpurtanti purki normalmenti txeu pais sa ta ten fidjus, purki imigranti gosi spadja pa tudu kantu, txeu pais sa ten fidju, asves fidju nen en kriolu ka ta papia. É un koiza, é un koiza atualmenti ki ka pode kontise. Un algen ki sta na diáspora kabuverdianu e ten pur obrigason di mininu prende kriolu sima un xinês, tudu fidju xinês ta papia xinês. Sa ntende? Nos kultura, nos kultura. Yeah. Uau. Só um momento. Kuzê? What? No. No, sorry. Yeah, okay, good. What's his watches? Ah, Valer, um rapazinho me perguntando se entende em cozinha de palha. Mim que tá Rochas, a mim sei que é rocha. Ouvi uma coisa mais engraçada. Ouvi coisa mais engraçada. Conta parte, tinha alguém que sabia desenhar lado ali. Ah, quem que acompanha o programa de rádio, sabe, sabe uma muda, tinha o rádio, fazer maneira de fazer rádio. Então, não está num país que não tem que dividir, então tu conta tinha parte. Mas esse é sério, né? É, até no hospital, médico dá uma opção de dor. Ele fala, tem esse remédio ali, também apetite. Bom, sem apetite, que eu consegui comer. Ontem comer melhor, não foi tinha alguém não comer. É, por isso não perdi o peso. Então, médico, onde que as coisas é padinha. Fala, médico, igual, não tem uma aversão com fuma, nunca fuma padinha. Ele falou, não, o secreto é ainda passar o receita. Não foi que de receita, médico. Nunca habituou com ele, nunca te saber fazer. Agora, ele dá um bolo. Ele um bolo, ele dá também um remédio. Um amigo, vou dar um bolo ali. Mas mim toma bolo, não fica doido. Não fica tá, não tá assim, tá pega na parede, tá caindo, fala, não, não, fala, amigo. Olha, é, pode ser bom, tá na apetite. Fala que ele tá pouco comer, amigo. Já nos esperando, tem que comer, põe assim da vira fora. Canto dá um bolo, não fica cabeça, tá da volta. Não fala, não, não. É bom, gosto de padinha e vem descobrir o meu remédio. Hoje, uma coisa que esse bom alguém preso para ele, canta alguém por preso, remédio. Yeah? Yeah. E, avalia, Job se, nunca sabe se na América, mas na Cabo Verde, quando nós é menino, coisa de petito que te dá era borracho ou comi tchota. Tchota, pardal, pardal. Borracho é comer, e essa também come caldo de galinha. Nunca se sei que aquilo que pão comer ontem, ontem ali. Ontem. Pão comer, comi ontem, um pouco comida na boca, senti comida não é problema. Comida, nunca se sente gosto de comida. Yeah. Mas ontem não. Ontem põe comida, não consegui comer, foi talvez aquele caldo de galinha que comi no outro dia. E minha amiga lá de Luxemburgo, com minha amiga que está na Angola, e esse por riba a mim. É foi no salita seguido. Todo dia não queria saber se era auto comer, que os outros comer, se você está bebendo água, se toma remédio. Quer dizer, é uma amiga, né? Luxemburgo, tem amiga em todo lugar. É uma amiga em Angola. A mim nunca me quase não encontro. Mas esta lá onde que esta não está riba, bota seguido. Todo dia não queria saber que os outros também. Ok, valeu. Então, já como no ali na fim de live, já te termina, porque já não tem Valdir, já é por ti, porque não sei, mas você sente, você tem o melhor, você é o mais alegre, da própria voz até sei, que ele é interessante, se deixar o livro também vai. Deve pronto. Deve pronto. Valdir, não te agradece, te agradeço. Para tudo alguém que siga, que que te foi a última palavra para pessoas? Só uma palavra. A eu gostaria muito de falar, que te para pessoas. Ok, se só uma palavra. Só uma palavra, não, pode deixar uns palavras. É, não está falando assim, obrigado. E uma outra coisa que não está falando, meu povo crente. Yeah, gente. Gente, então, pode papi. Cristão. Yeah. Valer, que ele é importante. É importante. E que, não tá, que tudo está resolvido. Então, espero que não encontra próximo fim de semana, que é sábado, lá na La Conquista, na 225, acho eu, Main Street. Ki pa nu pode ba selebra i ba konvive djuntu. Tudu algen ki inda ka tene bilheti, odja si bu ta panha bu bilheti más más rápidu pusível, purki sta ba ten un bands la, Jorge Neto, sa ta ba ten Yaya, sa ta ba ten várius artistas la ki é pa ba suporta es mumentu li ki é kultural, ki é un mumentu kabuverdianu, mas ka ta inporta na undi bu sta, bu ta pode ajuda. Kel é se Cash App. Si oji bu ka sa ta pode kontribui, se Cash App é Sifrão Casimiro Tavares. Ala na roda pé nhos ta odja e também através di West Union Casimiro Tavares, Massachusetts, Amérika. Nhos ta pode e kolobora porque nos é um povo ki nu ta djunta ora ki é nisisáriu. I es mumentu li é un mumentu inpurtanti purki Valdir é di nos tudu, nos é di nos tudu. Nton, ora ki un sa ta prisiza, é nos tudu sa ta prisiza. Valdir, N ta dizeja-u un ótimu noiti. Kuzê ki u krê fla? Felizmenti, nunka N fala mal di nha povu. N ta fla, nu ta zanga ku kunpanheru, poi nos ki ta sta djuntu. Má mi sénpri N ta fla, povu di Kau Verdi é midjór povu ki ten. Mi N ta odja la na nha mãi, povu di Kau Verdi é sin. Kuma ki bu ta odja un povu bu ta mora nun kaza, di riba ten un merkana, ningen ka ta kuida del. Kauverdianu ta pô-l li di baxu, sen ninhun responsabilidadi ku el. sen nun responsabilidade financeira, ta pô-l dibaxu, ta da-l se kumida, ta spia-l di graça. Só kabuverdianu. N fla nha mãe, só nos kabuverdianu ta faze kuza kel-li. Kel mudjer fika sin te dia ki el móre. El ta mora, nos ta mora dibaxu. N fla só kabuverdianu ta faze kel-li, nun otu povu ka ta faze kel-li. Kel-li é verdadi. Valdir. Sempre papia bem di nha povo, nunca N papia mal di nha povo. Ok. Valdir, nton muita forsa e coragem ki nu ta kontina ki dia di, di sábadu nu ta pode odja-u ku más saúde, ku más forsa, ku más família à volta di bo, mas kenha ki puder txoma-l, fala ki el manda mensajen, porque faze orason, porque nes mumentu li el presiza di nos tudu y nos nu presiza del porque el ta intxinu kel se ka nos ten nos kualidadi gente nhos faze es servisu li nhos pol na orason nos tudu porque vida é só un y nes mumentu li é importanti di nu valoriza kel un ke ten ki nes mumentu li pode dal grandi forsa y kontributu de torna labanta y ku fé na Deus ok thank you man forsa Deus ku nos thank you thank you.